Kwraksalo Sipahijala Sanctuary berainani thangwi TR01Y6546 marini khungsa bike lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroknwi bororok. Aboni yagulo dukhu mannairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimungo saimankha TR01Y6546 marini khungsa bike bai khe kwraksal diporo Sipahijala Sanctuary berainani thangwi lahar patimungo kwlaimani. Borokni mung Prasamon Ghosh tei Punam Dotto. A patimungno nugwi aroni lukurok fire service ni adongrokno rohorkha koktwma, koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Bishalgarh fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. সিপাহীজলার ভিতরে, হ্যাঁ, সিপাহীজলার ভিতরে জুর কাছাকাছি একটা bike accident করছে। এই দুইজন লোক মানে ইনজিওর্ড হয়েছে, মাইনর ইনজিওর্ড হয়েছে। আমরা বিশালগড় fire service staff খবর পেয়ে বিশালগড় মহকুমা হাসপাতালে নিয়ে আইছি। নাম জানা গেছে? তাদের নাম, একজন নাম হচ্ছে প্রশমন ঘোষ, আর প্রশমন ঘোষ আর আরেকজন হচ্ছে পুনম দত্ত। পুনম দত্ত। বাড়ি কোনখানে জানা গেছে? বাড়ি আগরতলা। কেমন ইনজিওর্ড হয়েছে? হ্যাঁ, minor injured. Yang tei khaksa phasing patimungo sago dukhu mannairokni tongthai Rajakhor Agulio hwnwi saimankha. A patimung nugwi srapsani bagwi uphla kaphla chakha Sipahijala Sanctuary amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.